Dikhutne, šukar hem šukar alen ko panda jekh nevo izdanie tari emisija Devleskoro čačipa. Emisija koja so isi tumen možnost te dikhen sa odova so vakerela pe bašo Devleskoro čačipa. Ki amari emisija, sar so džanena, misafiri avena amenge taro sa o religije, kote so amen mangaja te kera lencar lafi, muhabeti, te dikha sa o religija so vakerena bašo o Devleskoro čačipa. Erat ko amaro studio misafiri avela amenge taro islamsko veroispoved, manuš kova so tano imami ki tekija Pir Vefa Baba, manuš kova so skoro 18 berš bavinela pe imamlukoja, hem terinela sa pe učenikon sar odova te keren te šaj o islam ko najšukar način te svatinen. Kerela pe lafi bašo amaro phral, amaro imami ili o hatipi ki tekija, o Ibrahim Rufat Ajdin, kova so ko samoto početok mangava te selamin kerav tut e Devleskere selamija. Selamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ve alejkum selam ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Agjaar, amen sar amaro imami, amaro phral o imam Rufat Ibrahim Ajdin tano akate, te šaj te kera leja lafi ki jekh tema, a odija tani tema bašo o masek Muharem. Tumen sine tumen prilika ko thavdipa taro celo dive avdive te dikhen o roliko kova so gelo ki amari televizija, em vakergjam tumenge, najavingjam tumenge, u stvari, deka avdive ka kerel pe lafi bašo jekh masek Muharem, hem o dive Ašure kova so tano arakhela ko akava masek Muharem. Ajde ko samoto početok te vakerav tumenge, normalno deka isi tumen možnost tumen da ki akaja emisija te len than, odolea so javinena tumen ko 55136, hem ovena vklučime direktno ki akaja emisija, megjutoa koga ka dav tumen me znako, togaš ka počminen hem o linija telefonska ki amari emisija. Hodža, sar so vakergjam ko samoto početok, kerela pe lafi bašo o masek kova so veke taro tajsa počinela o prvo dive leskoro, odova tano Muharem, hem prvo masek, neli, sar so džanea ko islamsko kalendari. U stvari tajsa veke khuvea ko jekh nevo da berš sprema o islamsko kalendari, ko islamsko sveto, odova tano 1435-to ili palem pošukar vakerdo 1435 godina sprema o hidžretsko kalendari. Ajde te dikha soj tano masek Muharem, soj tano važnost so o Devel mukhlja ko akava masek Muharem. Ejvallah. Lakin, sar so dolikujnela jekhe vernikoske, jekhe mu'mineske, ko sa o bukja, ki svako situacija, najangleder, dužno i o hamdi te iskažinel premal piro Devel o Allah dželle šanuhu. Amen da agjaar te bašlajna. O hamdi, o bajraribe thaj i zahvala preperela isključivo e Devleske. O Devel koj amen jaratringja amen taro ništo. Leskere sijam. Jekh dive bizi nisavi sumnja. Manglem, na manglem, sarine ka irana amen ko amaro Devel. Lakin bitno i te irana amen čista ko Devel. Duhovno čista. Isto agjaar sar so bijandilem tar amari daj čista. Pali akava. Salavati, selami neka ovel upral najmanglo pejgamberi Devleskoro, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Upral oleskoro ehlil bejti, upral oleskere ashabija, upral o zahirska hem batinska alimija, kola i tane kandilja ko din islamijeti. So osvetlinena o drom so legarela dži ko Devel. So osvetlinena o drom bašo večno spasenie. Molinava e Devle. Ilahi ja Rab, ko sudno dive keda ka dživdakere amen taro kabujra, dživdaker amen ki halka akale počesnole manušencar. Se bizi nisavi sumnja, koj ka ovel dživdakerdo olencar ki halka, značinela kaj već spasimo, kurtarimo angla ko Allah dželle šanuhu. Inšallah, amen da te ove. So odnesinela pe dži ko to pučibe. Bašo masek Muharrem. Muharrem tano jekh taro ostala masekja ko berš. Premal o islamsko hidžretsko kalendari. Masek Muharrem tano o prvo masek ko nevo berš. Isto sar amende so i o januar. So ko momenti upotrebinaja akava kalendari. O Muharrem da prvo masek ko celo jekh berš, gendo premal o islamsko kalendari. O Kurani Kerimi, o Allah dželle šanuhu vakerela kaj akava masek tano mubareko masek, sveto masek, propišimo kaske? Sa e Adem alejhi selameskere čhavenge. Na muslimanenge. Pazin, akate akana potencirinava. Na lokalizirinaja, na selektirinaja samo e muslimane. Sa e Ademeskere čhavenge. Masek Muharrem propišimo i te ovel sveto masek. Amen siem muslimanja. O Devel taro svako jekh muslimani rodela ilimi te džanel, te ovel le ilimi baši svako jekh buti kola te pristapinela. Amen da akana tajsutno dive khuvaja ko masek Muharrem. Trebela te ovel amen ilimi kaj khuvaja, ko so khuvaja, soj akava masek, celo jasno predstava. Te anlajna o bukja, odoleske da amen laja than ko akala emisije. Te šaj akava džandipe amare romane ummetea te spodelina. Tajsa so siem, kaj khuvaja celo masek, so desinela pe ko akava masek, but važna pučibe tane. Erat ka spodelina akava džandipe amare dikhutnencar. Inšallah. E Devleskere anave. Inšallah. O Allah dželle šanuhu. Ko sure Teube, 36-to ajeti. Vakerela agjaar. Anglal ko Allah dželle šanuhu o masekja tane 12, za te genen tumen tumaro vakti. Gendoj premal oleskoro lil otkeda kergja i semaja, o nebesja, thaj akaja phuv. A o Devel biringja štar masek akalendar. Štar masek kola odlučingja te oven harami masekja. Tire, mubareko masekja. Znači, taro sa odola 12, štar isi soj tane mubarek. Taro sa odola 12, o Allah dželle šanuhu štar masekja odvojinela, odredingja, odvojingja, hem anavkergja ešhurul hurum, harami masekja, odnosno sveta masekja propišime sa e Adem alejselameskere čhavenge. Lakin te dikhlem akava ajeti dželile ko Kur'ani Kerimi, akala štar masekja kola i tane, na džanaja. Akate lela than o odgovornost amare pejgambereskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Sar so o Devel vakergja, akava so huljavava sar vahi tuke, objasnin le e narodoske. I funkcija akana te objasninel, te del amen haberi, kola i odola štar sveta masek, kola o Allah dželle šanuhu odvojingja olen taro ostala masekja ko celo jekh berš, o pejgamberi alejhi selam ki prilika keda sine hadžetul veda. Odote maškar piro lafi, ki pi hutba, i kerindor pire ashabenge piro govor, odote o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem andingja kaj odola štar masek kola biringja olen o Allah dželle šanuhu, hem odredingja te oven sveta masek amenge, tane o Zulkade, Zulhidže, Muharrem, kola avena jekh palo jekh, sar amende januar, februar, mart. Sar so avela jekh upro jekh, akala avena sar noemvri, dekemvri, januar, poprecizno. Soske o Muharrem veke prvo masek. Masek, da, okola tane sa i akala phanle. O Redžep tano teko. O pejgamberi ko hadžetul veda dengja haberi kola i tane akala štar masek kola o Allah dželle šanuhu biringja le. Akava ko sa o tefsirija šaj te arakhen le, me araklum le ko tefsiri Ibni Kesir, lakin e džemate isi len e narodo amende ko amaro opštestvo, skrateno izdanie, amen isi amen o original Ibni Kesir pobaro, ki Korani čhib, me odotar lelum akaja informacija, kaj amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem obelodeningja kaj akala štar masek, kola o Allah dželle šanuhu biringja olen, tane akala ko hadžetul veda so andingja len pe ashabenge. Interesno i, o Allah dželle šanuhu akale štare masekonge vakerela harami masekja. Namesto mubareko, sveta masekja, harami masekja. Soske? A so i mana, soske? Soske i mana? Ibni Abbas, radijallahu anhu, amare pejgambereskoro kako. Koleske o pejgamberi alejhi selam vakergja: Ja Rabbi, ker le tolkuvači e Kur'ani Kerimeskoro. Ov ka tolkujini. Znači, pošukar tolkuvači na bi šaj te arakha. Oleske vakerena o piri e mufesirengoro. Ibni Abbas radijallahu anhu. O Ibni Abbas vakerela: O Devel kergja 12 masek, olendar štar biringja, hem olengoro vrednost bajrargja naspram okolengoro so ačhile. Olen anavkergja harami masekja. Sebepi so ko akala masekja e Devleskoro rahmeti, e Devleskoro milost tano razleimo but pobuter naspram okola masekja. Ko akala masekja kerdo gjunahi duplo zavedinela pe. Kolio. Isto sar so ko akava masek kerdo sevapi duplo zavedinela pe palem kolil e manušesko. Znači, o sebepi so akale masekonge, ja da Muharremul Haram, ja da Ešhurul Hurum, štar masek harami, so i anavkerde, sebepi so akala e masekonde o vernikija trebela te izbeginen o gjunahija. Strogo te ciden pe taro gjunahija. Strogo te ciden pe, sebepi so ola zavedinena pe duplo. Hem pobuter te oddajinen pe ko ibadeti, se ola da zavedinena pe duplo. Vakergjem, keda bašlaingjem o sohbeti, o lafi keribe, bitno i ko Devel te irana amen čista. Čista, agjaar, tamam. Sar, ake šansa. Svako jekh šukaripe so ka kera, duplo o Allah dželle šanuhu zavedinela le pobaro ko amaro ameli salihin kitabi. Inšallah, o Devel so poveke te del sevapija te kera ko akava masek, te šaj te zbogatingjona amen. Odoleske da ikeraja akava sohbeti. Agjaar. O važnost diskutirinaja. O važnost. Kobor i važno akava masek so tajsa ka khuva ki leste. Jekh hadisi ka spodelina. Vakerela amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Te dikha akava hadisi šerifi koj prenesinela le da Imam Muslim, Ibni Madže, Tirmizi, thaj Nesai. Či poveke prenesivači. Da. Zabeležinena o hadisi, o pejgamberi alejhi selam vakerela: Palo Ramazaneskoro posti, te manglen te postinen, najšužo masek so preporačinava tumenge tano masek Muharrem. Anlaingjem li akana o vrednost akale masekoskoro? Pali kaste o pejgamberi alejhi selam čhivgja leskoro vrednost? Ja. Te lelem akana o 12 masek, hem o masek Ramazani sar so i anavkerdo sultani sa e masekongoro, te sine o Ramazani predsedateli, Muharrem ovela potpredsedateli. Tak, tak. Doborom važno, ali o Ramazani jekh skala potele. Odoleske da amen khuvaja ko asavko vredno masek, te pazina amare postapke, te pazina amari čhib, te pazina amare jakha, te pazina amare kana, te pazina amaro teni, te na ava ko prestap e Kurani Kerimeskere lole linijate. Te arakha amen taro gjunahi, so pobuter te khuva ko ibadeti. Inšallah. Soske khuvaja ko masek Muharrem, Muharremul Haram. Sveto mubareko harami masek Muharrem. Jer sem odova so džanaja deka ko, ili si tu pana nesave hadisija te vakera? Na. Da. Sem odova so džanaja le deka eke ko akava masek ovela i slučka ki Kerbela, te so nestrekno merena e unukija e pejgambereskere. So isi aver istoriska bare načelija ili bukja so desingje pe baš ko akava masek Muharrem, so tano dovokha važno. Ili osven e Kerbela nešto aver da so khuvgja ko akava masek istorisko te potencirina e dikhutne. Ejvallah. Dikh akana, so isi panda but važno andre ko masek Muharrem. Ko akava važno baro masek so avela palo Ramazani ko vrednost. Ja. Ko baripe, ki duhovno dimenzija. So isi panda istoriska slučka andre. Zamislin akana isi amen, angli amende 12 kuferija, amaneti. Hem vakerava tuke šun, pazin, akala štar kuferija, pazin. Doborom pazin sar te jakha. Aja. So značinela akava? Kaj akala štar kuferija, andre ki peste isi nešto so nane ko okola. Hem to kalbi veke cidela te dikhe andre so isi. Isi da jekh vrednost so ola rodela pe amendar te pazina len sar amare jakha. Aja. O Allah dželle šanuhu agjaar dengja angli amende ko celo berš 12 masek. Aja. Hem vakergja pazin akala i štar masek harami, sveta masek. Ja amen akana pučaja amen, Allah, Allah, andre so isi. Te cida ostala masek, keraja lafi bašo Muharrem. Pravaja o Muharremi andre so isi? Ašura. Iklilo o dijamanti so prosvetlingja celo masek. Celo akava masek so i tano prosvetlimo. Rahmeti masek. Masek kote o Allah dželle šanuhu leskoro magfireti, leskoro oprost, tedželijati kerela upral o narodo. Andina da jekh hadisija da ki akaja tema. Inšallah. E Devleskoro oprost manifestirinela pe upral o narodo. So sebepi? Andre arakhlola Jevmul Ašure. Broj jedan. Dujto, interesno slučka ki istorija islamijeteskeri, interesno zbidnuvanje doživinela pe ko din islamijeti, sostanok kerela pe bašo islamsko kalendari ko vakti Hazreti Omer radijallahu anheskoro hilafeti. Kotar e muslimanenge kalendar? Sar alem o muslimanja dži ko amaro takvimi? O pejgamberi na angja, sallallahu alejhi ve sellem. O Kurani Kerimi ajeti na dengja. Koj izmislingja akava takvimi amenge? Koj angja te ovel amen takvimi ko din islamijeti? Desinela pe i slučka maškar o ashabija. Halife. Hazreti Omer radijallahu anh sar halife, lela peske odgovornost te sostavinel nevo islamsko kalendari. Akaja tani interesno slučka, desinela pe ko akava masek. Znači, akale masekostar da počminena o muslimanja te genen piro takvimi, piro berš. So akana veke resaja, sar so vakergjan, agjaar, veke o tajsa ko početno lafi ke emisijakoro, 1435 godina veke, tajsa e Devleskere izinea, inšallah. Inšallah, inšallah. Trito da buti, nažalost, najbari tragedija ko postojenje e dunjajakoro. Na ko din islamijeti. Da, ko celo vreme so živinele dži avdive. Ko celo vreme taro Adem alejhi selam, dži posledno manuš, najbari tragedija ko akava masek desingja pe ko dešto dive. Žalosno. Mudarge kas? Amare mangle pejgambereskoro manglo Imam Huseini. Koj mudargja? Muavijaskoro čhavo Jezid. So duri na mangava te andinav leskoro anav. O Devel oleja ka rešinel ko sudnjo dive. Inšallah. Amenge odova na pherela. Inšallah. Lakin akaja da slučka desingja pe ko akava dešto dive. Dobro, koga sijam veke ki prvo slučka. Pardon. Nema problem. Koga sijam veke ki prvo slučka, ajde te napomena baši i Ašura. Nešto poveke, tamam, baši i Ašura. Neli, oj tani prvo slučka so faktički amen akate nabroingjam la sar prvo važno so iklilo ko masek Muharrem. Duri celo masek Muharrem tano sveto. Sebepi, sebepi Ašura. Ašura. Ajde te šuna nešto poveke bašo. Ake akana. Ašura. O lafi avela taro lafi ašer, arapsko lafi tano. So značinela? Numero 10. Broj 10. Ašura, broj 10. Soske baš broj 10? Kana ka odote da. I islamsko ulema vakerela kaj Ašura sar mubareko dive ko din islamijeti. Šužo dive ko din islamijeti. Sveto dive ko din islamijeti tano Bajrami sa e pejgamberengoro, Idul Enbija. I Ašura so odbeležinaja ko dešto dive, tano Bajrami e pejgamberengoro. Odova te spodelina e gledačenca. Sar so isi bajrami manušengoro amaro. Amen isi amen li bajrami, Kurban Bajram, Fitr Bajram. E pejgamberen da isi len lično lengoro bajrami, Idul Enbija so vakerena, a odova i tano i Ašura. Soske baš 10? So desingja pe ko akava dive Ašura? Duri o Allah dželle šanuhu ko sure Fedžr. Dikh sar vakerela. Vel fedžr. Hala sovli ko sabahi. Ki zora. Ve lejalin ašr. Thaj hava sovli ko 10 rakja. Znači, akava i tano sura Fedžr. Sura Fedžr. Prvo hem dujto ajeti. Soske amen haja sovli ko amare evlatja? Soske mangaja len, tako. Mangaja len hem ukažinaja amaro serioznost, amaro odlučnost, o čačipe. Sikavaja amare sovli. Iako ko din islamijeti zabranimo i, dikhlem taro agol narodno. Narodno gledanje, agjaar. Soske o narodo hana sovli ko pire evlatja, te sikaven lojalnost, iskrenost, thaj odlučnost. O Allah dželle šanuhu akate hala sovli ko 10 rakja. Ukažindor kaj tane but mubareko, but sveta hem but važna Adem alejhi selameskere čhavenge. O mufesirja, sar so i Ibni Abbas, radijallahu anhu, El Jeman, thaj Imam Taberi, vakerena kaj i sovli e Devleskeri ko akala 10 rakja, tano e Muharremeskere prva 10 rakja dži ki Ašura. Odoleske tano broj 10, faktički. Ama i akana soske broj 10. So i Ašura. Akana andre ki Ašura, so desingja pe, akava i but važno. Ašura sar bajrami e pejgamberengoro. Ja da Ašura sar dive so amen o vernikja trebela te da jekh vnimanie, hem te odbeležina le ibadeteja, so desingja pe niz istorija na postojenjeto ki akaja dunjaja, save slučke desingje pe. Me mangava akava te spodelinav. Inšallah. Akala bukja. O lil taro Šejh Abdul Kadir Gejlani, Gunjetut Talibin. Leste zavedime i hadisija taro amaro pejgamberi alejhi selam. Predanija kolende sikavela pe kaj ko akava dive, Jomul Ašure, desingja pe nekola slučke. Amen o hadisija ka preskoknina, but baro nasihati, vazi nasihati ka, trebela to da. Da. Decidno. Hem jasno, koj mangela o hadisi šerifja, neka dikhel andre Gunjetut Talibin, Šejh Abdul Kadri Gejlani. Koj akava Šejh Abdul Kadri Gejlani? Amare pejgambereskoro unuko. Tari daj Imam Hasanestar, taro dat Imam Huseinestar avela. Hem sejidi, hem šerifi tano. Tamam. Šejh Abdul Kadir Gejlani. Koleskoro, vakerela agjaar, prema o predanie. Ko Ašurakoro dive kerde i tane o bare melaikja, Džebraili, Mikaili, Israfili. Keda i akala kerde? Keda o Devel e Džebraile, e Mikaile, e Israfile jaratringja len? Taro ništo. Sozdadingja len ko dive Ašurakoro. Prenesinela pe. O arši, o prestol, o kjursi, o kalemi, i semaja, o nebesja, i phuv, akaja dunjaja. Thaj o dženneti Ašurakoro dive kerdile. Anlaingjem li savo vrednost isi Jevmul Ašura? O dešto dive taro Dešto dive taro Muharrem. Prenesinela pe kaj o Adem alejhi selam thaj i Havva kerdile Ašurakoro dive. Hem o Adem, hem amari daj i Havva, sozdajme i tane taro Allah dželle šanuhu Ašurakoro dive. Bari, baro, bari buti tano. Baro vrednost. Akava nae samo prazniko amaro, akava i o prazniko bašo celo čovečanstvo. DNK bašo insanijeti, bašo manušipe, o Allah dželle šanuhu jaratringja Ašurakoro dive. O dat hem i daj sa e alemeskoro, e manušengoro bajram. Jevmul Ašura. Ko dive Ašurake jaratringja e Ademe, hem e Havva. Znači, o čovečanstvo, o porod taro manušipe, amaro DNK, manušikano DNK. Keda bašlaingja? Ašurakoro dive. Znači, Ašura amaro dive, bašo amaro DNK. Amaro porod odotar avela. Odova dive. Interesantno. Ašura, zar na? Šejh Abdulkadir Gejlanieskoro lil akava. O Adem alejhi selam grešingja, nali? Ko dženneti hala o zabranimo plodi, na kuvaja kova plodi. Tako. Gjunahi kergja, rodela teuba taro Devel, but berša, i teuba kabuli na ovela, sa dži keda tevesuli na kerela amare pejgamberea. Sar so vakerela Imam Sujuti ko piro tefsiri. Thaj amaro pejgambereskere hadisija. Leskeri teuba o Allah dželle šanuhu kabuli kerela dešto dive taro masek Muharrem, jevmul Ašura. Ašurakoro dive. Znači, najbaro, dik, pučle jekhe pobožno manuše, zahid, ehli tekva, pučle le soske ko bajrameskoro dive, so trebela te ove lošalo. Agjaar li vakerela pe? Radosno. Da, lošalo. Da. Namesto te ove radosno, te jakha asva perdile, nesebe. Akava i dive baši veselba. Šun o odgovor lesko. Miro bajrami tano odova dive keda ka džanav kaj o Devel afi kergja mire gjunahja. Allahu ekber. Baš agjaar sar o Adem. O Adem alejhi selam leskoro gjunahi so kergja ko dženneti afi, magfireti kerela pe. Keda? Ašurakoro dive. E Adem alejhi selameskoro bajrami isi. Agjaar. Vallahi agjaar. Nuh alejhi selam. Štarto slučka. Ja. Nuh alejhi selam, so desinela pe akana? Potop desinela pe. Oja, koga? Na kuvaja ki tema dali celo dunjaja ili dali globalno katastrofa ili lokalno katastrofa. Nuh alejhi selameskoro potop desinela pe, gradinela nali ov o brodi andre, e hajvanencar da sa, andre i veke smestime, ko odola talasja, talkujnela, talkujnela ko odova pani, dešto dive, ko masek Muharrem, dive Ašura, leskoro brodi ačhola ko šuko tlo ki phuv, kote? Ki planina Džudi. Odova dive ov gazinela ki šuki phuv, radujnela pe, o ruči da ikerela odova dive. Sar za blagodarnost e Devleske. Deka spasingja le. Spasingja le taro potop. Tu te kurtarine tu taro jekh cunami, so i tuke? Nane li bajrami? Nešto naj... Nane li tuke bajrami odova? Te kurtarine tu taro potop. Diklem odola scene amen sar. Ko zna kozom pobaro sine odova cunami. Allahu ekber. Allahu ekber. Sarinen o Allah dželle šanuhu potopingja. Leskoro brodi kurtaringja. Dešto dive Ašurake. Nuh alejhi selameskoro da bajrami sine. Faktički sa o najbitna, sar so džaja podri slučke so desingje. Najbitna slučke ki dunjaja, ko celo islamsko istorija, manušikani istorija, najvažna slučke Ašurake desingje. Baš ko odova dive, taka, odoleske da. Odoleske jekh muslimani na smejnela te odnesinel pe prema akala praznikja, prema akava masek sar na dikhela, alo gelo. Našti gafletea tu te khuve ko akava Muharremul Haram. Pravde te jake gafleti soj. Pravde te jake ama sovea. Našti te nakave i Ašura tu kutaka taro jakja. Nego vrednost olengoro ka džane. Inšallah, sprema o baripe lengoro ka džane. Veke amare dikhutne ka sikaven sa odova so trebela te džane. Inšallah, odoleske da spodelinaja akava džandipe lenca. Sulejman alejhi selam džaja. Hazreti Sulejman alejhi selam, o vlast, sar sultani, vladari, hem o imot taro Allah dželle šanuhu so lela, dobinela le ko dive Ašurakoro. Tuke te del pe sultanluko, taro akava hali so akana dživdinaja. Hem te ove sultani, hem te ovel tu but baro imot, tuke nane li bajrami? Oja, Allah so... Po baro radost šaj li ki dunja sikave? Sa so dobinena nezavisnost, slično kerena, duri dive ko berš so slavinena le. Sigurno akava da. Ejvallah, ejvallah, ejvallah. Junus alejhi selam. Koj akava pejgamberi? Našela sine taro Devleskoro emri. A, interesno situacija, leske te kuva te kere lafi, ama vaver sohbet. Inšallah, inšallah. Našindor taro zadolžuvanje e Devleskoro te džal ko jekh than, ko brodi našlja. Taro brodi frdena le ko pani. Ko pani gltinela le kiti. Mačo, vakerela. Da, pobaro morsko mačo. 40 dive ki utroba e mačeskeri. Junus alejhi selam zikiri kerela. La ilahe illa ente subhanek, inni kuntu mine zalimin. 40 dive. Palo 40 dive. Dive Ašura. Masek Muharrem. O kiti čhadela, jekh čhadibe kotar alo o Junus alejhi selam. Pokraj kej frdingja dživdo Hazreti Junuse. Ni o talasja, ni o pani, ni o mačo, ni e mačeskeri kiselina na naštetingja Hazreti Junus alejhi selameske. Ov kurtarinela pe taro mačo. Kurtarinela celo po hajat, celo po dživdipe. Dela pe leske šansa te popravinel i greška prema ko Devel. Faktički dujto dživdipe dela pe leske šansa. Dujto šansa, dujto bajram, jekh bajrami sine. Agjaar leske, da. Leske. Ačhilo dživdo. Jusuf alejhi selam. Hasreti sine pe dadea. Berša na dikhle pe ola. O Jusuf alejhi selam, thaj o Jakub alejhi selam, duj pejgamber. Dat em čhavo pejgamberja. Hasreti na dikhle pe. Dikhena pe palo berša na odori dive Ašurake. Masek Muharrem. Lenge da jekh lošalo, radosno dive, jekh bajram. Agjaar. Idris alejhi selam avaja. Koj akava Idris, interesno? Idris alejhi selam koj? O Allah dželle šanuhu e Adem alejhi selameske dela li duj čhave, Abil em Kabil. O Kabil mudarela e Abile. O lošno čhavo mudarela e šukar čhave. I so akana, o porod e šukarendar, so ovela, čhinavdilo? Na, o Allah dželle šanuhu nane asavko te čhinavel o šukaripe. Za zamena Abileskeri e Adem alejhi selameske dela jekh vaver čhavo. Idris alejhi selam. Leskoro anav nane Idris. Ahnuh. Ahnuh, tako. Ahnuh. A ki Biblija, ko Sveto Pismo, leske vakerela pe Enoh. Enoh, vakerena leske hrabar čovek. Enoh. E sar ulo Idris? But mangela sine o ilim. But mangela o džandipe. Sekogaš dikhela sine i suština ki buti. Sekogaš dikhela sine i ki pozadina e bukengeri. Na samo bukve em teksti te čitine. Formalno. Megju redovi i suština te anlajne. Sekogaš i suština dikhela sine. Sekogaš o džandipe temelito mangela sine te anlajnel. Odoleske o Allah dželle šanuhu vakergja leske Idris. Manuš koj mangela but baro džandipe. Leskeri mudžiza da sine astronomija. Astrologija. Astrologija. I astrologija, da. Ama avdisutni veke bangjardi. Avdisutni veke o šejtani da, olate kerela. Hemingja. Ama ko leskoro vakti, leskeri mudžiza sine, hakikati sine, ilimi, dini islamijeteskoro. Na kuvaja dali ačhilo leskoro ilimi sagva. Vaver tema. Da, inšallah, da. Vaver tema, ama trebela. Trebela akaja tema. Interesno tema, dali ko islam isi astrologija, horoskop. Agjaar. Akava i tano jekh interesno tema. Ama vaver drom, inšallah, leste ka kera lafi. So desinela pe, doborom baro džandipe resla, so Allah dželle šanuhu, so kergja Idris alejhi selam? Vazdingja le. Voskrsningja. Jekh taro voskrsningja. Da, hem so telo, hem so ruh. Nane samo o Isa alejhi selam. Šaj but džene taro amaro džemati te pučlan, kas o Allah dželle šanuhu vazdingja upre ki peste, amen ka vakera Hazreti Isa alejhi selam. Nane samo Hazreti Isa alejhi selam. O Idris alejhi selam da vazdimo. Kote pišinela, hem ko hadisija amare pejgambereskere, hem ko sveta spise anglaldan o Kurani, odnosno i Biblija. Soske i Biblija da tano predmeti ki tefsirsko naučno disciplina. Te manglan tefsiri te kere, te sikljove, mora Israilat, odnosno o purane spise da te sikljove, so pomoš olendar keraja amen tefsiri da. I tefsirsko disciplina but bari, a važna informacija e džemateske. Idris alejhi selam vazdimo i ko Allah dželle šanuhu. Kova dive? Dive Ašurake. Masek Muharrem. Ibrahim alejhi selam, o lošno vladari Nemrut, ja da ki Biblija Nimrod, mangela te tharel. Te frdol le, da, ki jag. E Ibrahim alejhi selam. Keda kurtarinela pe tari jag? Dive Ašurake. Musa alejhi selam kurtarinela e jahudijen taro faraoneskoro zulumi. Kurtarindor našena, avena dži ko pani. Pe mudžizaja, Devleskere izinea, pravena o pani, nakhena o Izraelčanja, barabar Hazreti Musa alejhi selamea, kurtarinena pe taro faraoni. Kova dive sine odova? Ašura sine. Sigurno, Ašura. Masek Muharrem. Bajrami sine Hazreti Musa alejhi selameske, thaj leskere milleteske. Ejub alejhi selam, avaja. Ejub alejhi selam, ov sine but nasvalo. Asavko nasvalipe, plikija iklona sine ko leskoro telo. Pliko upri pliko, pliko dži ko pliko. Ka harave tu, rat ka thavdel. Ka harave tu, pumb, gnoj ka iklol. Lošno khand ikljola sine. Asavko pharo nasvalipe. Asavko pharo nasvalipe. Ov salde ibadeti da kerela sine. Allah. O Allah dželle šanuhu mukela po rahmeti upral leste. Te kuvel pe preja ki phuv, ka prskinel pani, te nangjovel. Hem o ternipe ka andarel palem napalal, ov phurilo, ka kerel le terno, hem o nasvalipe olestar ka dujralel odole panjea. Nangjola, kurtarinela pe akale nasvalipastar, tar akava iskušenie. Kova dive odova desingja pe? Dive Ašurake. Bajrami akale Ejub alejhi selameskoro dive. Hazreti Isa alejhi selam. O jahudije, o dušmanja leskere, mangena te mudaren le. O Allah dželle šanuhu ka kurtarinel Hazreti Isa alejhi selame taro dušmanja. Vazdela le ki peste. Kova dive vazdingja le Hazreti Isa alejhi selame? Ašurakoro dive, masek Muharrem. Anlajngjem li akana soske Ašura vakerdilo Idul Enbija, bajrami e pejgamberengoro? Anlajngjem li o vrednost akale masekoskoro, thaj akale diveseskoro? Akana anlajngjem li soske o Devel halasovli ko 10 rakja? Da, soske sa o najinteresna, sa o najbitna slučke ko islam, slučinge pe ko Na samo ko islam, ko celo čovečko postojanje. Taro Adem, tari dunjaja, na, kari, akala. Akala slučke kola so desinge pe bašo pejgamberi. Da. Okej, akate samo te da jekh najave dikhutnenge deka veke taro akala momentija, sa odova so nešto interesno tumen, spojimo so Muharrem, spojimo so Ašura, akate tano amaro imami, amaro hodža, šaj te del amen odgovor bašo odova so tumen interesinela tumen. Dobro, ajde amen te dža poodori ka amare temaja lafi keribaske, reslam dži ki, neli, koga sam ki Ašura, poznato i maškaro tekije, maškaro semane, maškaro kola so mangena, agjaar te vakera o tarikati, mada na denela pe ništo ko Allah, deka kerela pe i čorba Ašura. Sostar, kastar ačhili i čorba Ašura, sar ačhili i čorba Ašura, ki denešno situacija te keren la okola so jekhe. Znači, amare pure odbeležinena sine akava masek. Pa duri panda, panda kerela pe. Da, panda da odbeležina, ele sar tradicija. Keravena gudli čorba. Agjaar. A kastar ačhola, interesno situacija, taro Nuh alejhi selam. Nuh alejhi selam keda iklilo, gazingja ki phuv. Oleskoro kolen steginela pe sine dali ka ovel le hrana. Te adžikerel o pani te povlečinel pe taro potop. Odole daraja, ov sekogaš dova kerela sine e Devleske: Ja Rabbi, kurtarin veke amen tar akaja katastrofa. O pani te povlečinel pe. Darala sine, hajba nane, e hajvanenge, lenge, sa odola trebena te andaren. Agjaar. I dive Ašura keda ikljola, ov kedela sa so ačhilo taro hajbe, postingja da, čhingja kurbani da ko Devleskoro anav odova dive, kergja odoja čorba, sa so araklja, jemiši, plodija, andre čhivgja, šekerno repka da čhivgja, iklili gudli čorba. Odoleske iklili gudli. Ašura, tradicija, amenge akava te kera. Ki denešno situacija kerela pe isto agjaar, neli? Ašura isto, isto, celo. Isto, sa, da, sa se kerena. celo, ki tekija amen keraja, pa sekde i poznato da. Da, da. Ki celo jekh taro najšuže čorbe. Da, najšuže čorba, gudli čorba, ašura. Anavkerdi prema o dive. Reži, si amen dikhutno? Ajde te priključina amare prvo dikhutne, te vakera selam alejkum, kaske. Alejkum selam. Kasa keraja lafi? Znači, te šunen ma prekal o telefoni. Orhani tari Šutka, mo phral. Ajde, Orhan, tiro pučiba dži ko amaro imami, dži ko amaro hodža. Pa, eke, agjaar, nane mange jasno akana jekh buti, pošto džaja amen ko semane da, džaja ki džamija da. Soske ake ki džamija na priznajnena le akava Muharem masek, ake o Ašure bašo Ehli Bejti. Na džanava dali akava pišinela ko Kurani ili na pišinela, te kerela li lafi. Odova i to pučiba, phral. Soske si, odova mo pučiba te objasninel, te del objasnuvanje te šunen, soske akaja razlika amende megju o derviše, ke o hodžalajra, demek, i koja na priznajnena, i koji semana, i tekija. So i buti. Dobro, dobro. Me svatingjum le režija veke dikhutne, pošto našti šuna amen fino, po pučiba i agjaar, megjutoa akana i razlika derviši akola, neli, tema nane, fino pučlja bašo odova, o prvo puti so pučlja to pučiba. Bašo odova soske okola so i tane tari džamija na priznajnena o dive. Ova but šužo pučiba. Agjaar. O Devel rahmeti hem bereketi, rizki thaj nafaka te del amare phraleske so pučlja. Inšallah. Bolno tema i. Agjaar. Bolno tema i. Problemi tema i. Našti te negirinel pe i Ašura. Kurani Kerimi lafi kerela. Agjaar. Nae tar moro papo. Nae tari semana, nae tari tekija. Taro Devleskoro vahi keraja lafi. Te negiringjan. So negiringjan? E Devle, agjaar. E Kurani Kerime thaj e pejgambereskere hadisija, so akava momenti me veke spremimo sijum te okujinav, hem te spodelinav e džemateja. Ama but šužo voved da ka ovel. Akana ka khuva ko hadisi šerifija. O važnost akale masekoskoro, hem e Ašurakoro, ko hadisi amare pejgambereskoro. Koj ka negirinel, onda problemi isi le e pejgambereja, na amencar. Problemi isi le Kurani Kerimeja, na e tekijaja, na e semanaja, na e dervišencar. Problemi isi tu dini islamijeteja. Agjaar, aj pre te čitine o hadisija, ka zamolinav tu panda jekh gledači si amen ki linija. Ajde. Te priključina. Selam alejkum, vakeraja kaske? Alo, dali šuna amen? Režija? Alejkum selam. Kasa keraja lafi? O Muhameti tari Topana, tari Mala. Selami, sar sian ki Topana, ki Mala? Znači, režija te objasninel deka trebela te šuna amen samo prekal slušalka, soske veke koga šuna amen prekal televizija, tuke hodža veke kova poznato, kasnilo toni hem našti normalno fino te šuna amen, agjaar. Ako na, režija neka čhiven ola po pučiba so isi len, pa amen neka te šuna. Ajde te šuna tumaro pučiba. Alo. Šuna amen? Alo. Dali šuna amen? E, šuna amen. Ajde tumaro pučiba baši avdisutno. Znači, mangava te pučav tumen ote, potočno te pučav e hodža, te objasninela amenge dali akale masekoske sledinela amenge sar posti nesavo ili sar te objasninela akana. Znači, prethodno na sijum sine uključinimo, na džanav dali napomeningja o hodža la. Em isto te spodelinava akale prethodno gledače pučibe so sine. Znači, me mislinava deka na valjani te dikha agjaar adala bukja, dali ake potočno hodža ka objasninela amenge, me mislinava deka trebela te spojina akala bukja, masek Ramazan, adava tano posebno, akava tano posebno taro Muharem, em odoleske da o Allah dželešanuhu, nali, vakergja deka akava masek tano leskoro masek, em na valjani te vakera deka treba te delina amen maškar amende sar derviše ili sar na džanava so. Amen sijam sa muslimanja, treba te ačhova ko jekh, samo te objasnina amenge akala potemne generacija so i sar hodžalajra, te vakeren i vistina stvarno, em togaš ka ova sar ne jedinstveno, mislim. Agjaar, ov sasto baši to komentari, em normalno bašo to pučiba, hodža, tano akate nakratko te napomenul bašo dali si posti ko akava masek Muharem. Neli, tu vakergjan ko samoto početok, megjutoa izgleda amaro dikhutne. Amen, po hadisi šerifija, veke amare Sa akala odgovori si akate. Spremno i ka del. Inšallah, inšallah. Znači, šukar da vakergja. Delba ko amaro romano ummeti, tumen sien dervišija, tumen sien hodžalajra. Ja da tumen sien tari džamija, amen tari tekija, em tari semana, na trebela te ovel. Agjaar. Sa o muslimanja tane phralja. Agjaar. Akava i lafi Kur'an. Megjutoa, akana, dali odova ko narodo ačhilo agjaar? Na smejnela ni jekh te negirinel nešto vrednost taro vahi soj tano. Ake amen spodelinaja o hadisi šerifija. Hazreti Ali radijallahu anh prenesinela kaj amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Te ikergjan posti palo masek Ramazani, iker posti ko masek Muharrem. Preporaka e pejgambereskiri. Se ov i Devleskoro masek. Anlengjan li? O Devel faktički Šehrullah. E Devleskoro masek. O Devel posvojingja odova masek peske. Anlengjan li kaske sajgija kere akana? Te kergjan sajgija, ibadeteja ko akava masek, kergjan e Devleske sajgija. Direkt. Vakerela amaro pejgamberi alejhi selam. Sallallahu alejhi ve sellem. Koj e mo dževapi da bašo amaro dikhutna klas? Dikh akana, akava i but važno. Ko akava masek arakhlola jekh dive, ukažindor pe ki ašura. Agjaar. Kote o Devel kabuli kergja i teuba celo jekhe narodoske. Hem palem ko isto dive, vavere narodoskeri teuba kabuli ka kerel. Zabeležingja imam Tirmizi akava hadisi. Znači, ko masek Muharrem, doborom manifestirinela pe e Devleskoro milost upral sa o stvorenija, upral sa e Ademeskere čhave. Doborom akava masek pherdo i Devleskere rahmeteja. So Allah dželle šanuhu, ko jekh dive tar akava masek, oprostingja celo jekhe narodoske, jekhe dromestar, lengoro gjunahi. Oprostingja. Hem taro gjunahkarja kergja len ko jekh vaver deredže vernikja, ko lenge i već oprostimo e Devleskere rahmeteja. Baš sebepi. Sar lenge kerdilo, ka kerel pe vavere narodoske da isto. Znači, amen, sar romano ummeti, te lelem amen ko obzir. Gjunahkarja li siem, gjunahkarja siem, nijekh čisto amendar nane. Isi amen gjunahja premal ko Devel, isi amen gjunahja. I šaj sarin o možnost za te oprostinel o Devel celo narodoske, na mange hem tuke. Celo romane ummeteske ko masek Muharrem dendilo. Anlengjem li kova masek amen šaj te mukha le agjaar hem te na kava le ko amare dunjalučka bukja kolende amen redovno daldinaja. Agjaar. Thaj hovavgjovaja. Muharrem taro masek keda o Allah dželle šanuhu ka oprostinel celo jekhe narodoske, na jekhe manušeske. Anlengjem li kobor rahmeti isi, kobor milost isi ko akava masek, anlengjem li? Agjaar. Odova trudinaja amen akate. Te opišina akale masekoskoro vrednost. Tirmizi zabeležingja akava hadis. Pre te dža ko aver hadisi, veke isi amen gledači, te šuna leskoro da pučiba, pa sigurno akate spojimo odova da. Selam alejkum, vakeraja kaske? Alo, selam alejkum. Ki linija sien, tumaro pučiba. Alejkum selam. Kasa keraja lafi? Alejkum selam. Kasa keraja lafi? E Riamondoja. Kotar sien, amala? Riamondo. Kotar sien, kotar sien? Taro Gjorče. Taro Gjorče. Ajde te šuna to pučiba. Gjorče, Gjorče vakerav. Te šuna to pučiba dži ko amaro imami akate ki amari emisija. Pa mo pučibe dži ko tumaro misafiri, pozdrav dži leste hem počitujmo i, neli, dži mi versko lice. Počitujnela pe amende, neli, mora te počitujne le. Pučiba isi me, ov but nekako sar dela važnost e Muharem aj, neli. Sar so vakerena o khoraja, Muharem aj. But nekako dela važnost e Akale masekoske okolku Ramazaneske ili potočno Ramazaneske. Amenge poznato deka nigdeka, ama nigdeka, ki Saudijska Arabija ili Medina, Meka, nigde nane asavko baro važnost te den pe, te del pe akale masekoske. Poznato e amenge koj dela važnost akale, but akale masekoske. Adala so tane ili šije, ili rafidije, ili uluhije. Adala so tane ko poviše sektaška organizacija, ola but dena važnost. Hem normalno ko podelba pomegju te džamija hem tekije ili semana. Akate mora te ovel. I vistina mora te vakerel pe. Adala so tane semana ili tari adava tekija, apsolutno olaj tane nepriznata, soske olaj lele, soske ka dikhe tu samo Roma isi len tekije, džana ko adala semane, dali džana o Čhibane? Na. Samo amen džaja o Roma, soske, pa soske adarik poslabo e. De akale Romenge asavki vera. Dobro, akana, znači, bizo, samo hari, samo ka zamolinav tut. Mešine pe od poemija. Ka zamolinav tut te počitujne o pravilja kola so tane ki televizija, ako na počitujngjan len, znači, amen reagirinaja odma. Znači, o problemi tano akana amen na keraja emisija te negirinaja jekh devleskoro kher ili te pofalinaja javer devleskoro kher. Tiro pučiba dži ko imami tano baši i tema koja so amen postavingjam. Ako isi tut, bujrum te puče le nakratko, soske te muka than javerenge da akana ma te ovel akate deka tu sian misafiri, a javer tano gledači. Na, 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 na. Ov i počitujmo sar manuš, nane problem, ali o lafija so, na leske, na vakeraja amen ništo leske. Nego kaso si isi le učenje. Adala so tane taro javerea sekte, islamska sekte, neli? Islamska. Okej, odova sine, znači, odova sine amaro dikhutno, kova so me našti svatingjum o pučiba leskoro hodža, a tut ako isi tut nesavo komentari, slobodno, ako na, te prodolžinam amen naodori hadisencar, ako tut isi tut nešto te vakere amare phraleske so mislinea deka i važno te vakere, eke te minutija ili ti prilika te vakere. So šaj te vakera? O Amerikancija vakerela no comment. Okej, sar tu mangea. Agjaar amen ka prodolžina te mangea poodori. Me prodolžinava ko hadisi amare pejgambereskoro. Dikh akate akana so vakeraja. O gledačija šaj te šunen. Hazreti Ajša radijallahu anha. Koj tani? I romni amare pejgambereske. I daj tani amari oj. Vakerela agjaar. Pred te avel farzi te postinel pe o Ramazani. Amen sar farzi postinaja sine i Ašura. A otkeda o Ramazani ulo farzi, i Ašura, koj manglja postingja, koj na manglja već na postingja. Ama keda postinaja sine i Ašura, daja sine sadakatul fitr da. Angleder o masek Ramazani. Kotar akava hadisi, dikh koj zabeležingja. Imam Buhari. Najbaro avtoriteti bašo hadisi. Imam Muslim. Najbaro avtoriteti bašo hadisi. Tirmizi. Ebu Daud, Ibni Madže. Sa akala šije li tane? Na, me mangljum samo te... Asavki klasifikacija, koj šaj te kera? Me mangljum samo te vakerav. Sar ki bi o pejgamberi odgovoringja bašo akava pučiba kova so amaro... Pa soske vakergjum no comment? Vallahi, sar ka phene agjaar alo. Soske vakergjum no comment? Isi sekova manuš kova so isi le piro mislenje, hodža, megjutoa eke, o pejgamberi dengja odgovor akale pučibaskoro. Ejvallah. Džaja ko vaver hadisi šerifi. So kerava akana? Ikalava o dokazija basi Ašura, kaj tano sveto dive hem trebela te sikaven respekt ki leste. Da, amen na vakerava le me, na vakergja le mo papo, na ikerlava le mandar. Vakerava so vakergja tiro pejgamberi, so vakergja miro pejgamberi. Jekh pejgamberi isi amen. Ako šaj odvinjava. O vahi so vakerela, odova vakerava. I ulema angli mande so vakergja, odova prenesinava. Agjaar, hodža, prodolžin, da, dobro. Prenesinaja akana panda hadisija. Amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sine ki Medina, Ibni Abbas radijallahu anhu. O pejgamberi džala ki Medina, dikhela e jahudijen. Ola postinena Ašura. Avela dži lende, vakerela: Soske sajgija akale diveste? Akava i dive, vakergja ola, keda o Musa alejhi selam amen kurtaringja amen taro zulumi e faraoneskoro. Od akava dive pravgja o pani. O Musa alejhi selam akava dive postingja. Amen da, sledindore Hazreti Musa alejhi selameskeri postapka, leskoro sunneti, amen da postinaja. Vakergja o jahudije e pejgamberese. Šun o pejgamberi so ka vakerel. O Musa i mange popaše nego tumenge. Ibni Abbas vakerela: O pejgamberi postingja odova dive, hem naredingja pe ashabenge te postinen. Naredingja, vakergja. Na kergja teklifi, te manglan postin. Naredingja, vakerela. Koj prenesinela akava hadisi? Imam Buhari, Imam Muslim, thaj Ebu Daud. Dža, bujrun. Akala i tane avtoritetija bašo hadisi ko celo din islamijeti. Avtoriteti keraja lafi. Ja, isi amen veke dikhutno ki linija, ka prodolžina podur amen normalno hadisencar, sar dževapi bašo dikhutne. Selamu alejkum, vakeraja kaske? Alejkum selam. Kasa keraja lafi? Dali šunena ma? Šunaja tu but šukare, but šukar šunaja tu, to pučiba baši tema. A, mande mo pučiba angleder jekh gledači, prvo te pozdravinav tumari emisija, o Devel neka nagradinel tumen, ki ratutni rat so phradena kaja tema, sar amaro narodo Roma, te šunen, te dikhen so značinela o Muharem hem i Ašura. Agjaar. O dujto, amaro gledači akana jekh so javisalo, ov sigurno tano tari jezidsko partija, sa preska so vakerda hodža, o jezidi so mudarde šehiden. Bizo. Ov sigurno adale partijaka tano, Samo te šunen. Neka pratinel e imame, leskere šuže hadisija, neka pratinel leskere o šuže lafija, neka ovel umno hem razumno, prvo Devel, vakerela, o temeli e telesko tano o um hem o razum. Megju ko um hem razum isi le slobodna volja. Adaja slobodna volja, akava gledači preska so javisalo, galiba džala resi ki levo strana. Hajde samo te vakerav tuke jekh buti. Mora te čhinavav tu, mora te čhinavav tu. Mora te čhinavav tu. Znači, bizo navrede, bizo nešto akana ako vakergja nekoj te spomnina nese našukar lafi. Molinava tumen, akaja tani emisija, dikhelela celo sveto, odoleske komentari ili pofalbe ili kritika, tiri buti. Megjutoa, e gledačen te kritikujne ili e misafire akate, javno te kritikujne, amen na poštujne asavko nešto, odoleske šaj te vakere tu to mislenje, megjutoa bizo nisavi kritika ili nekoj so vakergja. Eke, šun, izvininava ma, izvininava ma. Mora me te vakerav. Nane akate kritikujba, ma te kritikujne o hodža dali tane ola šije, dali ola tane sunije, ola na kritikujnge, ola na kritikujnge hodža. Dali džamija. Sa tane ola Božji hramo Devleskoro. O hodža šukar vakergja, sa okola kola so ka kritikujnen, akava so vakerela le, kas kritikujnge, kritikujnge. A te džana te molinen pumare Devle. Akana koj sar so verujnela. Okej. Odova si amaro dikhutno, mora amen agjaar te kera, soske sigurno isi dikhutne so adžikerena da. Sekoj branela pi strana, akana šaj te vakera agjaar da, megjutoa mora amen te čhinava asavke bukja ki emisija hodža, ma te kerel pe, soske ma te ovel dži ko neso nedorazbiranje maškar amare dikhutne. Nane džaizi o vernikja maškar peste. Agjaar. Sar prvo odova i da najbitno. Duri agjaar počmingjam o dersi. Amen, trebela te počitujna amen, opral da so javingja pe, sepak so počit postavingja, ja da po mislenge da iskažingja, o prvo so keraja lafi. Nejse. Pošukar odgovora taro akala. Odgovor ka del o lil, soske akate na aljum te vakerav mlo mislenje. Akate siem te spodelina e pejgambereskoro vakeribe. Odnosno, o čačipa e Devleskoro. Sar so anav kergjen i emisija da. Da, Devleskoro čačipa. Pa amen sekogaš odova pokušinaja te dža pona odori. Ajde, te dža po odori, megjutoa ka zamolinav tut nešto soske veke o vreme amenge kratko. Da, te šaj te dža, te ova. Amen nigde na siem e sohbete, panda na alem ki sredina. E pa tegani ajde ka prodolžina, ka prodolžina. Megjutoa, ko po kratko crte, pojasno, tu sian celo vreme barem jasno, ašura ke te završina, panda nekobor hadisja. Tamam, tamam, slušaj. Em posle te i potrebno ki vaver emisija. Dujto, amen sekako ka kera dujto. Ka produžina. Džaja te čitina o hadisja. Vakerela amaro pejgamberi, Seleme bin el Ekva, radijallahu anh, ashabi amare pejgambereskoro, kaj o pejgamberi naredingja jekhe manušeske taro Eslem, pripadniko taro Eslem. Vakergja e manušeske, dik. Dža hem de haberi e narodoske. Koj halja nešto sabatan, neka činavel po hajba. Hem o ostatok taro dive neka nakavel ko posti. A koj na halja, ma te hal, nijeti te kerel bašo posti, se avdive i Ašura. Koj prenesingja akava hadisi? Nali, trebela te džana dali verodostojno ili nane verodostojno. Oja, sekako. Me vakerava. Imam Buhari, imam Muslim, imam Nesai. Sahih hadis. Buhari, Muslim vakergjem li, lengere zbirke tane anavkerde. Sahih Buhari, Sahih Muslim. Ko rodena i krivica, do te šaj te rodena. Da. Ašura i baro dive. Sa i ka kerel pe. Taro Katade prenesinela pe, tabeini akava. O pejgamberi alejhi selam vakergja. Dikh akana o vrednost te postinel pe ki Ašura. Posti te ikerel pe ki Ašura. Prema odova so mislinava, o pejgamberi so mislinela, vakerela. Prema odova so me mislinava, o posti ki Ašura ka ovel otplata celo jekhe beršeskere gjunahenge. Allah. Inšallah, inšallah, sa Allah ka postini. Nali vakergjem ko upruno hadisi? Kaj o Devel ka oprostinel jekhe narodoske? Sar? Posteja. Ake, o pejgamberi alejhi selam vakerela. Prema moro mislenje, kaj o posti ki Ašura ka ovel otplata e gjunahengeri taro celo jekh berš. Koj prenesinela akava hadisi šerifi? Imam Tirmizi, muhaddisi tano ki hadisko disciplina. Eja. Evallah. Te produžina panda nekobor hadisja. Šaj, šaj. Te dovršina. But i važna, o ummeti delinena pe ki akaja tema, hem ka ovel olen šajsarin te zapazinen o dokazija, o argumentija. Kul hatu burhanekum in kuntum sadikin, vakergja o Devel. Anen tumare dokazija te vakerena o čačipe. Amen akate iznesinaja amaro dokazi taro pejgambereskere lafija, hadisi šerifja, taro pejgambereskoro sunneti. So i amenge farzi te sledina. Prenesinela pe taro Ibn Abbas radijallahu anh, kaj o pejgamberi alejhi selam vakergja: Postinen i Ašura. Postinen. Ama, ma oven slična e jahudijenge, thaj e hristijanenge. Ja jekh dive angleder, te i Ašura tani dešto dive, tumen jekh dive angleder, e injato dive postinen, ja da jekh dive paleder, dešujekto dive postinen. Šu ma te oven jekhe jahudijencar. Soske ma te vakeren tajsa o Muhammed čhorgja amaro dini. Sallallahu alejhi ve sellem. Eke agjaar, o pejgamberi so vakergja, postinen, na vakergja teklif, na ponudingja, nego naredingja. Naredingja. Strogo rodingja taro. Strogo rodingja taro ashabija, ama te ovel ja enjato, ja dešujekto. Samo dešto ma te ovel, soske samo dešto jahudije kerena. Agjaar. Ahmed ibn Hanbel, koj akava? Taro štar mezhebja avtoriteti. Ahmed ibn Hanbel, thaj Bezzar, ki leskeri zbirka hadisko, akava lela than akava hadisi šerif. Prenesinela pe kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja agjaar. Bičhalgja haberi e ensarijenge. Koj ko akava dive kergja nijeti te postinel, neka postinel. A koj na kergja nijeti te postinel, hem halja akava dive nešto, odma te čhinavel hajbaja. O ostatok taro dive neka postinel, se avdive i Ašura, vakergja. Buhari thaj Muslim zabeležingja akava hadisi. Te primetinena, namerno vakerava kotari o hadisi šerifija. O izvor o Mada ko jekh učimo manuš na trebela sumnja, ama ek. Ejvallah. Jekh učimo manuš alo li te vakerel, lestar veke korkori ovi dokazi. Ama so isi amen šunavale taro razna frke, onda amen siem dužna te vakera o izvor, za te smirinel pe olengoro kalbi, ma te ovel olen sumnja upral amende sar ličnost. Te ikljova doverliva. Prenesinela pe taro Abdurrahman bin Esleme, a ov tar pi daj prenesinela. Kaj alo narodo, delegacija ko pejgamberi alejhi selam taro soj Eslemeskoro. A o pejgamberi odole delegacija pučla. Dikh so pučela o pejgamberi. Akava dive nakavgjen li tumen ko posti? A ola vakerge: Na, ja Resulallah. Šun so vakerela o pejgamberi. O ostatok taro dive čhinaven hajbaja. Dikhljan li kobor hadisija prenesingjem so o pejgamberi zabraningja te hal pe odova dive. Čhinaven hajbaja, o ostatok taro dive postinen. Kaj dikhlja pe ekvaš dive te postinen? Doborom važno dive. Agjaar, agjaar. Važnost. Akana ka vakere o hodža dela važnost akale diveske ili o pejgamberi dengja važnost? O pejgamberi. Me sijum prenesuvači, me leljum, angjum. Agjaar. A odova so vakergja, tano o pejgamberi. Agjaar. Ostatok taro dive postinen, vakergja o pejgamberi alejhi selam. A palo akava, jekh dive birinen, keda akava posti ka keren le odnovo kaza. Da. Anlengjan li akana? Koj zabeležingja akava hadisi? Ebu Daud es-Sidžistani. Akava manuš 500.000 hadisi zapamtingja ki istorija. 500.000. Razmislin i cifra. Na samo hadisi. Suvo rečenica. Hadisija, e hadisengere senedi, e hadiseskoro senedi. Znači, o lanco koj kasta šungja, hem e ravijengoro, e prenesuvačengeri biografija, mora te pendžare pošukar nego te praleskeri biografija. Za te ocenine o hadisi. Akala trin bukja, 500.000 hadisi pamtingja. Ebu Daud es-Sidžistani, hem ov vakerela, akava dive sine Ašura, keda o pejgamberi prigostingja akale delegacija. Da, sikavgja o važnost. Da. Prenesinela pe taro Ibni Abbas, hem akava neka ovel o posledno hadisi, mada isi panda 1000 hadisija baši Ašura. Me čhinavava o 1000, nekobor o posledno da vakerava. Vakerela o pejgamberi alejhi selam: Inša Allah, kerava nijeti, okova berš enjato dive taro Ašura posti ka ikera. A o ashabija vakerena: O pejgamberi odova berš naklja akaja dunjaja. Mulo. Na sine nasipi akava te andel kotar. Ama akava hadisi so dela amenge do znaenje? Kaj o pejgamberi alejhi selam dži ko piro meriba sajgija kergja e Ašurake. Mukhela amenge amaneti amen da te kera sajgija. Taka. Selam. Agjaar. Eve jednostavno da se obelodeni istina. Agjaar. Koj zabeležingja akava hadisi? Imam Muslim, učeniko Imam Buharijaskoro, Ebu Daud es-Sidžistani, muhaddisi, kova pamtingja 500.000 hadisi. Agjaar. Ašura mubareko dive. Odoleske te irana amen ko gledačeskoro da pučibe, so vakergja bašo posti ki Ašura. Isi tu trin postija Ašurake. E enjato dive, te ikergjan jekh dive, ka ikere ja enjato, ja 11-to. Te manglan te ikere duj dive, ka ikere 10-to thaj 12-to. Samo dešto na. Dešto thaj 11-to, pardon. A šaj te ikere trin dive da. 9, 10, 11-to. Hem te spojine. Agjaar da o baripe akale masekoskoro. Vo ramkina možnosta, kobor so šaj sine, kozom dengja o Allah dželle šanuhu izini ko amaro ilimi te spodelina e džemateske. Akava sine o važnost akale masekoskoro, so avela o važnost palal ko Ramazani. Najbaro masek Muharrem, hem andre leste i Ašura, dive bajrami sa e pejgamberengoro, kote o pejgamberi na preporučingja, nego naredingja te postinel pe i Ašura. Sa o manuša so isi len spor so Muharrem, sa o vernikja so isi len spor so Ašura, nane len spor amenca. Spor isi le e pejgambere. Spor isi le e hadisea, spor isi le so vahi. Amen tari akaja situacija dži akate. Amaro i te vakera, akatar na odori lengeri buti maškar lende thaj o pejgamberi alejhi selam. Me mislinava deka nane but asavke gledača kola so isi len spor, soske sekako, ako sian muslimani, ti verba tani phanli ko Devel hem ko pejgamberi alejhi selam. Ako tu verujnjan ki lende, odova i tano te leskoro čačipo. Ola so ka vakeren, odova i tano. Ako na verujnjan ki lende, veke tu na sian pripadniko e dini islami. Ki svako era ka ovel povuci potegni. Ki svako era din islamijeteske ka pojavinen pe razna frakcije. Amaro i te la than taro safi e čačipaskoro. Okej, hodža, sledno sredba zakažinava tuke sigurno okova kurko, megjutoa sekako te ova saste ve stem, te ovel tut slobodno vreme, agjaar inšallah. Znači, sledno kurko kote so ka obrabotina okola da duj teme. So vakergjam sprema o trin točke, neli, o kalendari hem bitno mange but mangava te šuna, hem sigurno sum o dikhutne da mangena te šunen, te kera lafi hari poveke baši Kerbela, hem bašo nastanija ko odova. Okej, dži togaš mangava tuke sastipa, vestipa, mangava inšallah sa akava so vakergjan le te astarol than ko kalbija e vernikongere, muslimanengere kola so šunge akava dersi. Jekh da selami dži amare dikhibe sarine koj dikhle amen, e Devleskoro rahmeti, bereketi, rizki, nafaka te ovel upral olengere khera, hem upral olengere pašutne. O Devel ko akava masek sarinengere grevja te oprostinel, inšallah. Inšallah. Ake me da ka koristinava akaja prilika, but selami te bišalav dži ko mire kherutne, kola so dikhle akaja emisija, pa odova te bišalav jekh but baro selami dži ko sa o hodžalarija romane kola so postojina. Sigurno sum deka ola da ko akava so šunge le, ola da pakjana, soske kerela pe lafi taro pejgamberi, kerela pe lafi taro Devela, hem normalno but baro selami te bišalav dži ko sa me phralja kola so tane ko din islamijeti, hem te bišalav but baro pozdrav dži ko amaro phralo Erimi, so sigurno dikhela amen, baro selami dži leste, na odvinava nikas, megjutoa leste but posebno pozdravinava. Agjaar. Agjaar. Hodža, ov sasto so sian sine delo tari emisija, me pakjava deka dži akaja emisija ka ovel isto agjaar interesno ambienti, gledačencar hem sa agjaar. Okej. Pakjavalen dikhutne, odova sine sa so spremingjam tumenge baši akaja emisija, odova sine amaro o misafiri, o imami Ibrahim Rufat Ajdin, hem normalno me zakažinava tumenge sledno sredba, Devleskoro čačipa okova kurko, kote so ka obrabotina, inšallah, palem teme e Devleskiri. Mansa šaj te dikhen tumen palem tajsa, veke taro 11 ari sabajle, akija amari emisija Sabajlutni kafa. Dži dikhe.